nooo va morto va morto va morto va morto dai che deficiente perchè attenzione attenzione forse sono in tempo per fare un buon tempo forse ce la faccio è a fare meglio la reliquia no la reliquia di platino qua ce l'ho già però superare il mio record dico si no si ce l'ho fatta bene ti l'ho visto è dietro qua non mi nascondo nuca prendi il tubo sollevisto macete e prendi il tubo se lo stungi c'è la macchina trecata e trecata e trecata è una porta ora ma c'è cattellino prenditi la mazza c'è la mazza la eh col paolo c'è la mazza l'ho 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 il questo ce